Assalamualaikum anak-anak. Selamat pagi semuanya. Apa kabar kalian hari ini? Alhamdulillah. Tolong itu sebelum kita mulai pelajaran, sampah-sampah di bawah kursi tolong bersihkan terlebih dahulu. Aldi, di bawah kursi kamu tuh ada permen sama kertas, tolong yang beda. Sebelum kita mulai pelajaran, alangkah baiknya terlebih dahulu kita berdoa. Berdoa dimulai. Selesai. Sebelum Bapak mulai pelajaran, Bapak absen dulu ya. Robi, Aini, Rizal, mana Rizal? Sakit ya? Oke, Surya, Anas. Berarti yang tidak hadir pada hari ini Rizal ya, sakit. Saya doakan semoga Rizal cepat sembuh ya. Baiklah, pada pertemuan kali ini kita kembali masuki yang namanya mata pelajaran simulasi digital, yang mana simulasi digital tersebut terdapat dalamnya adalah Office seperti Microsoft Word, Excel, dan Microsoft PowerPoint yang kita pelajari pada pertemuan kita semester ini. Pada minggu sebelumnya Bapak telah memberikan pengetahuan tentang Microsoft Word. Masih adakah yang masih ingat materi minggu lalu tentang Microsoft Word? Ya, coba kamu ini. Ya, baik sekali ya. Jadi benar kata ini, bahwasanya Microsoft Word adalah program pengolah kata yang mana dalamnya kita dapat melakukan penulisan, pengetikan yang misalnya kata-kata. Biasanya Microsoft Word ini kita gunakan untuk menulis sebuah dokumen atau lamar seperti surat penawaran, surat lamaran pekerjaan, dan lain-lainnya. Jadi Microsoft Word ini merupakan bagian bedah Office juga, yang mana tiap Office daripada Microsoft Word ini terdapat beberapa icon, terdapat beberapa button. Jadi sangat bagus sekali ya. Baiklah, untuk materi Office selanjutnya kita akan mempelajari yang namanya Microsoft Excel. Di sini ada yang tahu apa itu Excel sebelumnya? Belum ya? Baiklah, karena belum ada yang tahu apa itu Microsoft Excel, maka Bapak akan memberikan pengetahuan sedikit gambaran tentang Microsoft Excel. Microsoft Excel ini adalah program mengolah angka. Dalam Microsoft Excel terdapat rumus-rumus untuk kita mengolah angka. Di sini juga nanti akan ada penjumlahan, pembagian, pengurangan, dan aritmatika lainnya. Kita mudah mengakses Excel karena apa? Kita lalu dapat link-link. Jadi di sini nanti ada sel 1, sel 2, sel 3. Kita akan bisa menggunakan link-link setiap sel tersebut dan kita bisa mengautokannya atau mengkonfigurasikannya kepada set yang lainnya. Seperti gambar atau bayangan, Bapak akan memberikan kalian layar fokus. Tapi tolong hidupkan layar fokus. Ada yang bisa lihat ini? Lihat semua pastinya ya. Jadi Bapak akan membesarkan lagi jelas. Kan jelas gambarnya? Oke, baik sekali. Jadi Bapak di sini akan menjelaskan tentang bagian-bagian daripada Excel.
Yang pertama ini adalah button-buttonnya di toolbar yang ini. Bagian atas ini ada toolbar, home, insert, edit, view, layout. Sini ada line juga, simbolis. Jadi setiap button ini tidak jauh berbeda dengan daripada yang kita minggu lalu Microsoft Word. Seperti home ini dapat ada huruf besar, huruf kecil, warna, dan pengukuran font, jenis font. Di insert juga ada masukan picture. Semua ditambah tidak beda jauh. Karena yang membedakannya adalah tampilan daripada sel-sel di Microsoft Excel ini. Kalau di Microsoft Word di sini tampilannya adalah seperti layar putih kanvas dia untuk kita mengetik. Kalau di Excel lihat seperti sel-sel, kolom-kolom, ada baris dan kolom. Dalam setiap baris ini kita bisa mengisikan kata-kata, angka, dan juga kita bisa di insert ini kita bisa masukkan jenis data yang kita masukkan. Contoh kita masukkan nominal, kita menggunakan kunci. Kita coba ya. Oke, ini yang kunci ya. Jadi saya coba masukkan Rp2.000, maka akan otomatis mesinnya RP-nya akan keluar sendiri. Jadi kita membedakan antara Microsoft Excel dengan Microsoft Word. Jadi Microsoft Excel lebih tersistematis dan lebih terorganisir ya, mudah sekali menggunakannya karena di sini ada formula kita bisa, kalau misalnya kita butuh hari, kita dengan mengubah di date. Di sini ada date, ada short date dan long date. Short date adalah tanggal dalam bentuk yang singkat. Contoh 11/01/2021. Kalau misalnya pakai long date, jelas harinya. Misalnya hari ini tanggal 27 hari apa? Hari Rabu. Rabu 27 Januari 2020. Dia terjelaskan dengan hari-harinya. Jadi tidak ada short date dan long date, itu dia. Selanjutnya di sini merupakan materi kita pada hari ya, tentang bagaimana kalian membuat sebuah format absensi dengan menggunakan Microsoft Excel. Oke, kita akan coba membuat sendiri. Kalian melihat, memperhatikan ya. Nanti Bapak akan memberikan tugas pada kalian satu-satu untuk mencobanya. Di sini ada sel 1, sel 2 dan sel 3. Baris 1, baris 2, baris 3. Ya. Jadi bagaimana cara kita mengetik di antara baris 1, baris 2, baris 3 ini agar terdapat bisa menjadi sebuah kolom yang menyendiri. Berbeda dengan kan sel ini banyak nih. Sel 1, sel 2 banyak kolomnya. Jadi kita bisa satu baris 1, 2, 3 A, B, C ini kita menjadikan sebuah kolom sendiri. Caranya ini cara menggeser. Menggesernya menggabungkan kolom-kolom tersebut. Gabungkan ya. Kita sudah mengetik rekap absensi simulasi digital semester 1. Oke. Jelas ya? Ngerti semuanya? Ada yang nggak ngerti? Ada yang kurang paham? Paham semuanya? Selanjutnya di kolom 1 kita membuat angka. Sekarang kita membuat angka, jadi kita ubah formatnya menjadi number. Gimana cara ubahnya? Benar lebih? Ya benar sekali, di insert dan juga di pengaturannya ya. Sini ada number. Number, kunci kita pilih number. Tinggal tekan 1, 2, 3. Kita juga dalam Excel ini bisa membuat 1, 2, 3 ini secara otomatis. Dia bisa terikut sendiri dengan cara membloknya. Bagaimana caranya? Pertama kita buat dulu 1 atau 2 sebagai pancingannya. Selanjutnya kita blok 1 dan 2 tersebut dan tarik sampai ke bawah. Maka dia akan, angkanya ini akan keluar dengan sendirinya, otomatis ya. Jadi inilah kemudahannya pada Excel ya. Selanjutnya itu tinggal membuat nama di sampingnya, nama siswa di kolom baris kedua. Kolom baris kedua. Kolom ketiga baris ketiga kita kolom ketiga baris kedua kita membuat
tanda tangan saja, tanda tangan. Jadi nanti di sini isinya number, nama mahasiswa, tanda tangan. Jadi bisa satu Robi, dua ini, tiga siapa lagi, nanti kita buat nama-namanya. Di sini tekenannya. Setiap hadir maka akan teken. Oke, berarti semuanya. Sampai di sini masih ada yang bertanya? Ya. Baik, bagus sekali pertanyaan ini ya. Jadi di dalam Excel kita dapat namanya itu akunting penjumlahan secara otomatis. Tapi Bapak tidak akan mempelajarinya pada pertemuan kali ini, karena pertemuan kali ini kita hanyalah sebuah pengenalan tentang Excel tersebut. Itu akan kita pelajari nanti di pertemuan selanjutnya. Jadi Bapak akan menjawab juga jawaban pada ini tadi. Ialah sebenarnya terdapat rumus-rumus. Contoh, kita mau penjumlahan antara 1 dan 2. 1, 2. Di sini ada formatting. Formatting ini ada sum. Sum itu yang penjumlahan, yang pengurangan, dan lainnya. Kita coba sum penjumlahannya. Maka akan menjawab tanya daripada si ini tadi. Jadi ini sumnya. Ini cara otomatisnya. Kalau kita ingin untuk cara manual mudah, rumusnya yaitu kita ketik di kolom di samping di mana kalian suka, kemudian tekan sama dengan, kemudian klik kolom kedua baris ketiga angka 2 tersebut dan buat tambah tanda tambah, kemudian klik angka selanjutnya di baris ketiga kolom keempat angka 4, kemudian tekan enter, maka kalian akan menemukan sendirinya. Mudah kan? Mengerti ini? Nah, secara detail Bapak akan memperjelaskan minggu depan. Ini hanya gambaran saja, dan kecewa ini Bapak menjawabnya ya. Nah, ini ada yang tidak mengerti, ingin tanya lagi? Tidak ada ya? Baiklah, kalau tidak ada yang ingin bertanya lagi, Bapak ingin kalian menyimpulkan materi kita pada hari ini. Bapak ingin Robi, coba Robi, kamu simpulkan materi kita pada hari ini. Ya, bagus sekali Robi ya. Kesimpulannya sudah sangat jelas dan juga bagus lah. Dari Robi, jawaban Robi tersebut, Bapak juga akan menyimpulkan bahwasanya materi kita pada hari sangat bagus berjalannya, semua mengerti, diwakilkan oleh Robi. Tapi Bapak akan menyimpulkan kembali tentang Excel pada materi pada hari ini. Bahwasanya Excel adalah merupakan sebuah program pengolah angka. Excel ini ialah merupakan bagian daripada Office yang disediakan oleh platform yaitu Windows. Dalam program ini ada Microsoft Office, yang di dalamnya ada Microsoft Word, Microsoft Excel, dan juga PowerPoint. Microsoft Word telah kita pelajari minggu lalu. Microsoft Excel kita masuk pertemuan pertama pada hari ini, dan juga PowerPoint akan kita pelajari di minggu ke-6. Karena setelah Excel ada tiga pertemuan di Excel. Setelah Bapak akan membuat sebuah ulangan dengan ujian tengah semester, ulangan ya. Ujian tengah semester tentang dua materi yaitu Microsoft Word, Excel. Selain itu, Excel ini adalah terdapat beberapa item-item yang sangat memudahkan kita dalam melakukan penjumlahan, pengetikan secara otomatis. Karena dia tersistematis dengan otomatis, ini sangat mudah sekali digunakan tentunya. Dapat kita hubungkan dengan sel-sel yang lain, dengan sheet yang lain, bahkan kita bisa menghubungkannya. Caranya akan kita pelajari nanti bagaimana cara menghubungkan antara sheet yang satu dan sheet yang lainnya ya. Baiklah, mungkin hanya sampai di sini pertemuan kita pada hari ini. Nabi dan gua mohon maaf. Sebelum kita mengakhiri pertemuan kita pada hari ini, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa dimulai. Selesai
selesai. Untuk yang ingin keluar daripada ruangan ini, mohon meja dipersilakan kembali ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.